И хорошо, ну ты тоже мне. О, вот это оно! Artileri Rusia terekam berdatangan dan meledakkan posisi tentara Ukraina. Gedung bertingkat yang jadi tempat bersembunyi tentara Ukraina menjadi sasaran. Rekamannya beredar di Telegram pada Minggu 5 Januari 2025. Dalam keterangan unggahan disebutkan serangan ini terjadi di Pokros pada 3 Januari 2025. Inilah momen sekelompok tentara dari formasi Ukraina kedatangan serangan saat bersembunyi di gedung bertingkat tinggi di Pokros. Presiden Ukraina mengakui bahwa situasi paling sulit adalah di wilayah Pokros dan Kurakovo, di mana Rusia terus melakukan serangan. Потому что красненьким оттуда таким красненьким, что ясно. Потому что красненьким оттуда таким красненьким, что ясно. Закладывает сразу. Что-то не пуляет. Да подожди. Да, ну это хрень. Да подожди. Хорошо, ну О, вот это оно! С проспекта. Видел, дядь Серега? О! О! Мирка, иди сюда! А ебашит. Ля, грязь сыпется. Труба шахтерскому, блядь. Да нормально. Ирси где? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.